Kaytawan yacharichiyta munaykichej, imaynataj chinkasqa kashankichej wawas? Qankunajta kashan umaykichejpi, qankunajtaqa kashan kay ñaw kay qhepa imaynachus ninchej castellano qallupi tecnologiawan, maymantaj chinkashanchej, maypitaj muspashanchej? May maypitaj chinkasqa kashanchej? Qhawarina tiyan ñawpajta, imajtintaj mana noqanchej culturanchejta patamanchu oqhariyta munanchej wawitasniy? Qankunaqa pataman oqharinaykichej tiyan culturanchejtaqa, mana jinapis chinkasqa kanaykichejchu tiyan chay chinkayyanpeqa. Noqanchejpata yanninchej kashanqa, sumajta qhawarina, ñawpajta qhawarispa sumajta chakinchejta paña makinchejwan, paña chakinchejwan thaskirina kashan. Entonces jinamanta jina qankunaqa ama wawasniy, qankuna wajyanman yawpuychejchu, jinapis qankunaqa pataman oqharinachej qheshwa parlayninchejta wawitasniy, qankunajta chayqa kashan. Noqaykoqa riripuspaña kasqayku, pero qankunaqa quedakunkichej. Jinapis jinamanta mana kayllapichu, tukuyninpi, tukuynin naciones quechua nisqapi, y chaynejta noqa tukuyninman yachayta qoykichej, y yachaychej chayta, qhallalla kachun nación quechua y tukuyninchej chayta sinchiwan qhaparina kachun y ninantaj tiyan, arí, atini y atisaj.